Ari ngaha. Karibu. Mbe hano muragira photocopy? Turagira photocopy, boss. Babambere ahubwo. Ya, natomboye asha sindagushika muri ville kwisi. Karibu, karibu. Hajya mbe nangahe? N'amayeri 100 gusa. 100. Aranze ko muza kunzimba, reka. Kawe muco mubinyarutsa. Nyarukana tukugirire. Muco mubinyarutsa. Yarasa ko ndiko ndihuta, nkeneye ibintu binyaruka kwisi. Ko ndihuta. Wakije. Hey. Ibirato. Ako boss. Sigaye tugendererwa n'abasazi. Ndimwambwiye ko mugira photocopy. Kuva aho wagendeye urigera ubona ahantu bagira photocopy y'ibirato? Ibintu cyo nashaka photocopy y'ibi birato kandi muhabwa ko mubikora n'ibice bigenda gutya. Kopi ni urupapuro, tukagira ngo zibiri. Urabona ahantu bagira photocopy? Niyo ko nashaka bine ibi haka ya nibi bibiri, ariko nashaka bine bine. Ya, genda usarire hiyo. Genda usarire hiyo, twe ibyo bintu ntabyo dukora. Ya, reka nitabe telefone wanjye. Hello. Niho nari ndi ngenda hajya abagabo bakorera photocopy. Niho ndi. Ya, ariko ambwiye ngo ibirato ntibishoboka, kurumva ko nari mfise na za nyama ya mikati nashangira photocopy, kumva ntibishoboka. Kugira bwa rubanza bize bigende neza. Reka ngerageze namaze numva ko bishoboka. Boss, inyama zo zana tuzigire photocopy. Bine birakunda. Inyama haba kuzepima, haba kuzisikana, haba kuzigira photocopy, birakunda. None ibi byo byagenze kuri basi. Boss, reka dutangurire ku nyama. Time.